Kwrak salo Mandai Bidhan Sabha bai khopjak Patini Hati o joining panda khlaijakha Mandai Mondol ni luajimung bai, aro manjakha Mondol Ojama Abhijit Debbarma, State Committee ni adong Upen Debbarma, MDC Bidyut Debbarma, Bikas Debbarma akosongrok. O pandao 34 nukhungni 75 hai khe ba 125 voters dal bidal bodol yakarwi BJP ni bana romphaikha. Bikas Debbarma kok narakthani MLA Swapna Debbarma tei CPIM ni netarokno twiwi khadumung kokno saka. নবাগতদের স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। Joto media rokno tini Mandai Mondol bai kobokjak Patni Bazaro tini kaisa jogdan sobha. O jogdan sobha phaimanjak phaikha chini TTAADC ni MDC borom gwnang Bidyut Debbarma, tei Mondol President Abhijit Debbarma, tei State GS Upen Debbarma, tei bwrwi bodol rok joto no tongo, tei sikla bodol tongo. Jara tini phainai rokno, borokno paiphle paiphle hambai. Tini 38 family ni 153 voter bibhinno dol yakarwi tini chini BJP o borok jotono samil wngkha. Borokno paiphle hambai. Karon norok jotono saimani media rok chini Bharat borso ni Yashaswi Pradhan Mantri tei chini hasteni montri bokhorok Professor Doctor Manik Sahaji jebabe samung tang tongo chini borokni bagwi, jebabe develop ni bagwi. O samungno naharwino tini borok chini logi phaibaikha. Bwskango TTAADC election tei 6 mas ni pore no wngnai. Moni naharwibo chini program pura para para, kami kami, pura mondol, pura booth jotono chini prochar wngkha. Bwskango TTAADC o CPM tei Congress no 1 inch phano chwng yakaya. Chini borom gwnang o Mandai nino chikonsa moso bilati, agini TTAADC ni CM Radhacharan Babu, o tamne chini takhum khorang hai sere sere bosao imang nuk tongo je TTAADC te phainai. O jibono torok imang ta nukdi. Karon CPM, Congress, Tiprasarok khi seleng twi selengkha. Khi seleng twi selengkha. Radhacharan Babu, tei Jiten Babu, Tiprasarok norokni logi kwrwi, imang ta nukdi. 100 bosor phano norok imang ta nukdi. Karon bwskango TTAADC ni election o chini BJP government phainai se. Ek phota phano manglak norok. Challenge ang risao Radhacharan Babu no. Challenge risao, ek phota phano manglak norok. Aboni bagwino bwskango joto tabukbo jara phaiyako, chini logi phaiyako, borok chini logi phainai, bwskangni ADC election ni swkang phainai, chwng ADC o khomota phai tongo. Belai belai hambai. Bo dol yakarwi phaikha? Tini bibhinno dol, CPM, Congress, bibhinno tei bad party borok yakarwi phaikha, chini logi phaikha, bwskango norok wngnai, chini dolo jotono phainai. Belai belai hambai. Tipra Mothani khoroksa adong tongmani o amchaini naikolnai. Naikolnai tongmani tabuk nwng jeta banner romphaikha, tabuk BJP ni banner romphaikha, mul uddesho tamo nini bwkhaktwi? Puilano chini media bai rokno hambai. Kok khe ang 18/8/2025 o Mandai o ang noi family prai 30 voter ni upor ang Mandai talagwi ang joining nai. Tini badhokota ang tini tangwi ang oro joining ma. Kok khe bubagra no ang hamjakya wngya. Ang bubagrani joto tongmani jotono ang hamjago. Agi bo ang bini bo thwimo thangmani hwnma khaikha, aswk khe ang samung khaikha. Thang thang kok kotor khai bwsajak o. Chini sara Mandai amchaini joto lukurokno ano kaham khe no sini. Kok khai obo se. Chwng kwbangma apod bipod suk duk chini jotoni tongo. O jaga nukjago tongma ba. Jara leader hisabe tongnai rok, ha. Je kwrwi rokno naiphilya kaham khe. Jar jar jemni thangpaio. Ta ponchayat ni kok sa khai je ponchayat tongnai bongni borok samung simi khai tong. Ang nijebo ekjon ponchayat ni adong chairman ni ang ponchayat chalok khai 4 bosor joriya. Plus ani ekdom experience tongo o jaga o. Hwnkhe o jaga no koimung tongo ba na. Nwng jodi Tiprasa ni hamkrai nai khai. Tabuk to sana BJP bai Tipra Motha alliance. Ha? Tini tang BJP bai Tipra Motha, Tipra Motha ni BJP bai khangna. Hijab nangya bele. Chini Tiprasa bai Tiprasa daily se nugui tongo. YouTube khulukha khe video nai khe jotono daily se bolai toklai. Go abo hai khe chini Tiprasa ni hamkrai wngnai. Tabuk ma sao ani Patni amchaio joto jonota tongnai rok, ha? Tini Modi ji ni netritwo nok mankha, ha? Ponchayat o Tipra Motha rok naikolwi nok rwkha. Oro CPM hinwi batil khaijak na bole, Congress hinwi batil khaijak bole, Tiprasa wngwi bono rwjago. Kintu rwnai sabo ba. Modi ji netritwo BJP sorkar Bharatiya Janata Party chwngno kaisa bo bi bongso kwrwi poribar no bo nok manthok hinwi rwkha. Ta santa khe Ayushman Bharat khairijak tongo. Nini PM Kusum, PM Kisan kwbangma khairijak tongo. Hingke tangwi le Tiprasa bai Tiprasa oro deprive wngwi hingsa prokash khai bolai toklai ma nangba. Nangkhe bujugo sai mano, hamjakmung rwkhe hamjakmung phainai, naslemung rwkhe teibo sotru barinai. Omono ang ani kaisa message rwnai, joto ani kok khwnai tongnai chini khung bararok. Norok kaham khe uansugwi naidi, baji sujibo yakungno berwi kaham khe bo jaga yapri paikhe chano. Ang kebono, keboni bwrwi saya, nwng BJP habdi, nwng CPM thani, Congress thani. Kintu kok hai se je samung kaham khainai, nwng bono simi logi di. Hambai, aswk kok se nang narwk. Tamo sini mung? Nini mung? Ani mung Rup Kumar Debbarma. Ang agi Patni Village Committee ni ex chairman. Chairman. Hambai. Ani mondol presiba kisa sikla ba, thwi kutung ba, sajaka, bui totra sakai chwngno sepna hiya. Abo sepya phano abo sepna se semano. Amare maribo tumi, tumare maribo kok ma ahai. Phai Tipra Motha wngnai, INPT ni phai Tipra Motha wngnai, Congress ni phai Tipra Motha wngnai, BJP ni buya. Je CPM ni phai Tipra Motha wngnai, BJP ni se sapra bele patam saka patam. Tamo abo Mann Ki Baat khana thangmale tamo gari ulta khaina nang babo. Aboni bagwi ang sana muchungo. Narendra Modi ni Mann Ki Baat hikai nini ani Mann Ki Baat se. Aboni bagwi ang sana muchungo. Chwng khlai mano. Chwng bui kultwi chwngbo kului mano. Bui khlai twi chwngbo khlai mano, chwng khlaiya. Kaisa kok tongo, "Tumi odom boliya ami uttom da hoibo keno?" CPM no nok soksa mani twi, chwng khai nok soksa na rwngya da chwng soksaya. CPM no rubber bagan sok bahai chwngbo tamphai bo mano sogwi mano. Chwng sok yo. BJP ni simi sajak order rijak. Jodi CPM ni choritro wngkha khe party ni bohiskar. Chwng khlaiya. Aboni bagwi chwng sana muchungo. BJP ni sotru Tipra Motha IPFT ya. Tipra Motha ni sotru bo BJP bai IPFT tangthong. IPFT ni sotru bo BJP bai Tipra Motha ya. Oro jotto ni sotru hwnkhe CPM bai Congress se i hani Tripura rajyo ni sotru. Tamoni bagwi hinkhe i CPM tongphuru o. CPM joto din tongo, ani babu bo CPM no. 2018 ni simi jeta phaimani sorkar. Chwng chirikhogwi sanya phano chini borok ni borom rimani no chwng nukha. Tani hinkhe asto jon borok no Bharat Ratna de hinkamo Padma Shri Award rikha, ri taknai jwkma no bo rikha, gan rwchapnai jwkma chini Bai Torobala songno rikha, kwthang tongnai bo riwo, thwi thangnai no bo riwo, NC Debbarma ni bo rikha, tak kwrwng no bo rikha, tam kwrwng no bo rikha, wa kwrwng no bo rikha, CPM ni amolo, Congress ni amolo, no, bolong bisingni sai saioi, sabo taknani rwng, sabo lubnani rwng, sabo tamnani rwng, ophai saijakmani borok kwrwi. BJP no saijago. BJP chwngno borom rikha. Tai chwng nukha, kono din phano chwng sanya, Maharaja Bir Bikram ni name airport chwngno mari thung hinwi chwng chirikhokya. Hai phano chini bwkhani dukho chwng prokash khlaio, salaio, chwngno 2019 o khe chini ri rikha. Abo bai paithakya. Maharaja Bir Bikram no borom riwoi bini achaimanni sal 19 August bele o dino chini holiday riwo, chuti, sorkari chuti, aborok riwo. Tai abo bai wngya, chini ageni simi Boromura abo tongmani hatai kotor wansukmani chini borokno rikha. Atharamura chini hachuk berem wngkha, Gondasora, Gonda twisa wngkha, hai phano sao. Bui to sanaino CPM Congress rok. Hatai kotor wngkha, Gonda twisa wngkha, hachuk berem Kochusora muitulung wngmano. Nini Chaltasora abo thaiplok thangmano. Aro le borok maidang mwsa ba hi CPM sao. Mai mwsa ya phano chini khapangni laibuma, chini borokni laibuma, chini wansukmani oitijjo, chini siri sitini langma bai gwdaljak twisa twimani bumungrok sejakmani, obo kiphilwi manphi kaham kai, abo teisa khapang swrango. Jemon CPM ni amalo no bisingo nini bumung tamo? Hingkai tal thailik, hingkai ita ki nam? Hingkai Chandrakala Deo hisab le, Chandrakala khe khwnathok bong. Surjo Kumar hinkhe khna tongo, Salsikla hinkhe khna thokya. Sanjati hinkhe khna thokya, Sandarani himaino. CPM se khlai bwla bo. Aboni bagwi no ang bo Bidyut tongmani pherang phano himari khata. Charity begin at home, nokni simi chengna nangnai chwng. Nokni simi chengna nangnai. Ang sanani muchungo, onek somoi borokno khulumoi sanskari activities phunukha hwnkhe, chini BJP ni neta rok khulumoi postering rok sapokha hwnkhe, Tipra Mothani borok phano khulumoi postering rok sapokha hwnkhe, oroni ex CM, ADC ni CM dara da tongo. Khorang bo kisa chikon ja. Abo naila. Habna map sanai bom yak hajur khlai tong hino. Abo hajur khlai sanskari party, sanskari borok jotono khulugo. Karon chini borok rok sao. Chini chuchu bora rachi rok sao. Belai talikha hamya chini. Abono ani asuk kaisa sao. 6 mas naisingdi BJP TTAADC o phai tongo chwng. TTAADC o phai tongo. Jora kichingsa naisingdi norok. Imang nuk tongkha chini oroni agini TTAADC ni CM. Moso bilati, baikha, takhum chwla khai khorang chren chren nai, imang nuk tongkha bo, bwskango borok phainai bo. 35 bosor thokokha chwngno, o Tiprasarokno thokokha, o Tiprasarokni talika hamya wngkha. 1 bosor, 2 bosor ya, 35 bosor. Khajani takhuk tei bukhuk song, chini sorkar le koi bosor kha phaimani? 7 bosor, norokni tak muchung gana o se. 11 bosor tubui na tubui khe sale, nini bai sale. 11 bosor oro 6 simi 12 jora. Oro jara porasona khainai. Doctor, engineer, TCS officer, IPS officer, officer koto koto wngnai. Je dopha sikha dikha o sikhito o, o dopha kebo narwgwi maya. Borok sino sikhito khaiya, borok sino osikhito khaiya. Chini bolong bising bwsal jotoni school kaham rikha khai, sikhito wngnai, sikhito khai thokogwi maya. Bongni uddesho wngkha osikhito khaidi chini bororokno, kwrwi khaidi chini bororokno. Jotodin chini bororokno bikhra chamra khamra khai tongnai, mwswkno bongni life kolok phainai, o Radha Charan Songni life kolok phainai. Jai matro Tiprasa bujikha je CPM rok chwngno 35 bosor chwngno thokokha. 18 borokno pura bidai khe rohornai. Pura bidai khe rohornai borokno. Tei jibono tei CPM tei o ha saka o phaiya, khajani takhuk tei bukhuk song. Jara asa khai tongnai, chwng kaisa phainai hinwi. O borokno hamjaknani bagwi bwkha tongna nangnai. Ani sai swkang swkang MA pass, BA pass, buhut kotor kotor degree najak. Hai bono kuno dino ADC mwswk khe rang rwya. Ang political rok bo sina rwngya, ang ADC no hamjakmani bagwi, ani borokno hamjakmani bagwi, ang ADC no phan rikha, borokni sai 100 gun kwbang, 100 gun kwbang. Khobor waijak tongbai kha ADC jara employee rok. Kuno dino uansuk swbaiya borok mwswk khe rang mana rwnwi. Kam se khai kulma leliya. Kam se khai kulma liya. Je chini budget ni rang ni sai double double ang rang no ka khajani takhuk tei bukhuk. ADC unnoti ya, chini Tiprasa unnoti ya. ADC develop ya, chini Tiprasa develop ya. ADC no thabo tong, ani bukhuk mana tongo. O rang sabo manai, ani bukhuk mana manai. Aboni bagwi sa ani ADC o rang rok. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, bwskango chwng ADC no chwng jesa khe bono larina nangnai. Ei Radha Charan Songno ek phuta phuta chwng yak, ek phuta chwng yak ya. Tabukni simi norok kamna khainai. ADC o ei Radha Charan Babu Songno. Ye puta puta chwng jaga yaga tabuk simi norok prostuti mangnai. ADC ni kuno Tiprasa, kuno Tiprasa montri, Tiprasa hamkrai montri. Ang je phan rohorma hai kuno Tiprasa montri phan rohorya. Kuno rohorya. Baksa baksa sao, Bikas lekha pora kwrwi. Borokno chubanani bagwi lekha pora nangya kha nang jago tei bukto. Borokno hamjaknani bagwi lekha pora nangya. Ani sai jara to thang tongnai rok, agi Tiprasa montri nai rok, triple MA, BA pass, MA pass, ang khai koni khikro bo posi sina ya, hai phano ani bwkha tongo, bwkha ani Tiprasa no hamjakna. Tiprasa no hamjakna bagwi lekha pora khaina nangya. Tiprasa hamjakna bagwi bwkha tongna nango.